Уӕрӕсейы хицауад сбӕлвырд кодта 2000 нудӕсӕм азы улӕфӕн бонтӕ. Ног азы бӕрӕгбоны фӕдыл нӕ бӕстӕйы цӕрджытӕ 10 боны улӕфдзысты. Уӕдӕ майы мӕй дӕр адӕргъвӕтин уыдзысты. Уый тыххӕй фехъусын кодта Уӕрӕсейы хицауады официалон сайты. Фӕндзӕм ӕмӕ ӕхсӕзӕм январь, стӕй ма дыууын ӕртыккӕгӕм февраль хауынц сабат ӕмӕ хуыцаубоны бонтӕм, ома бӕрӕгбонимӕ баиу сты. Уымӕ гӕсгӕ майы улӕфӕн бонтӕ хаст ӕрцыдысты дыккӕгӕм, ӕртыккӕгӕм ӕмӕ дӕсӕм маймӕ. Афтӕмӕй Ног азы бӕрӕгбоны улӕфӕн бонтӕ та ӕртынӕм декабрӕй ӕстӕм январмӕ уыдзысты. Фыдыбӕстӕйы хъахъхъӕнӕджы боны фӕдыл дыууӕ улӕфӕн боны уыдзӕн, дыууын ӕртыккӕгӕм ӕмӕ дыууын цыппӕрӕм февраль. Ӕппӕтдунеон сылгоймӕгты боны фӕдыл та ӕртӕ ӕнӕкусгӕ боны, ӕстӕмӕй дӕсӕм мартъимӕ. Майы мӕйы уӕрӕсейӕгтӕн адӕргъвӕтин каникултӕ уыдзысты фыццӕгӕм ӕмӕ фӕндзӕм маймӕ. Уый фӕстӕ ма ноджыдӕр цыппар боны Уӕлахизы боны фӕдыл улӕфӕн бонтӕ фарӕстӕмӕй дыууадӕсӕм майы онг уыдзысты.